بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا وروى الإمام أحمد رحمه الله من حديث إسماعيل بن أبي حكيم عن عروة عن عائشة رضي الله عنها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال من أكل بشماله أكل معه الشيطان ومن شرب بشماله شرب معه الشيطان. İmam Ahmed rahmetullahi özünün hadis kitabında rivayet kılgan hadis. Ayşe nevizden rivayet kelet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Kimde kim bişimalihi sol kolu menen tamaktana turgan bolsa, anda anı menen çoğu şeytan dağı tamaktanat. Sol kolu menen jese şeytan dağı çoğu jeyt. Kim sol kolu menen içimdik içe turgan bolsa, anda şeytan dağı anı menen birgelikte içimdik içet anın tamagına, suusuna şerikteş bolot deyt. Başka rivayatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abu Hurayra radıyallahu anh'dan kelgen rivayet. Ra'a rajulan yashrabu qa'iman. Bir adamды görüp kaldı, turgan abalda su içip yatkan ele. Olturbastan turgan abalında su içip yatkan adamды görüp kaldı. Bizim sözde köyle görünüyor. Faqala lahu, Peygamberimiz ağa kayrılıp qihi. Bunu kusup salgının dedi. Kuskunun dedi. Dese aytdı lima, emne üçün men bunu kusayın. Dese Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayusurruka ayyaşraba ma'akal hir. Emne sen menen birgelikte suuңду mışık gelip çok içe turgan bolsa saga jagabı, şu seni sүйүntүрөбү dedi. Mışık menen çok oturup alıp şerikteş bolup su içkendi jakşı көрөсүңбү? Dese aytdı la jok, mışık menen mışık içken suunu men içpeymin. Dese Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fa innahu qad shariba ma'aka man huwa sharrun minhu ash-şeytan. Hazır seni menen birgelikte mışıktan dağı jamanırak bolgon şeytan aleyhillahını azı sen menen su içe atpayбы dep Peygamberimiz aytты da. Şotta turgan abalda su içpеген dep. Demek turgan abalda je sol kolu menen su içe turgan bolsa şeytan dağı anı menen çoğu su içip jatat degen nerse eken da. Sol kolu menen tamak jеп atsa şeytan dağı anı menen çoğu tamaktanat eken. Demek hadisten bilinip atat şeytan dağı jeyt jana içet anın dele azığı bar eken. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kelet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. "Law ya'lamu allazi yashrabu ve huve qaim ma fi batnihi lastaqa'a." Rawahu Ahmed vel Beyhaqi ve fi Sunanil Kubra deydi. Sahih hadis eken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Eger de turup alıp su içip jatkan adam içine emne nerse kirip baratkandıgını, içinde emne bar ekendigini kursagında eger bilgende anda sözsüz anı kusup salmak dedi. Mындайча айтканда şeytanını çoğu kirgizip şeytanını azıktandırıp atkandığını eger de bilgende turup içip atkan adam anda bul içken nersesini kusup salmak ele dedi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Cabir radıyallahu anhu'nun aytып atkandığını uqtum dedi. Cabir radıyallahu anh aytadi, "Semiyatı Nabiye sallallahu aleyhi ve sellem yaqul." Peygamberimiz mınдай dep aytып жатты. "İza dakhala rajulu baytahu." Kaçanda adam kişi üyüne kirse, "Fadakara ismallahi hina yadkhul." Kirip baratkanda Allah Taala'nı estese, bismillah dep kirse. "Ve hina yat'am." Jana tamaktan atkan uçurda Allah Taala'nı estese. Anda şeytan mınдай dep aytат deydi. "La mabita lakum ve la aşa'a hahuna." Bugün sizlerge tünöy turgandagı jay jok, jana sizlerge keçki tamak dagı jok dep şeytan anda jariya kılat eken. Demek kirip baratkandagı bismillah, tamaktan atkandagı bismillah, demek şeytandan tolluk tosot eken. Ve in dakhala ve lem yadkur ismallahi inda dukhulihi. Eger de uyga kirse, birok Allah Taala'nı estebese, jönököyle nerse jön ele til menen bismillah dep koyuş. Eger Allah Taala'nı estebese, anda şeytan aytat deydi, adraktumul mabit, anda sizler tünöy turgan jay taptыңар dep aytat. Eger de Allah Taala'nı estebese tamaktanıp jatkan uçurda uyga kirgenden keyin, anda şeytan dagı aytat, adraktumul mabita vel aşa'a, mına sizler tamakdagı taptыңар jana tünöy turgan jay dagı taptыңар dep ошо менен ошо жерде tünöp tamagına çoğu şerikteş bolup kalat deyт eger de bismillahны aytpasa. Мындайча айтканда урматтуу туган, эгер бисмилла айтпай эле кире турган болсо, Аллахтын душманы, периштелердин душманы болгон шайтанга турак жай, тамак ашыны, тартибини түзүп берет экенбиз да.
Мындайча айтканда нусрат кылат экенбиз да шайтангачы. Түшүнүктүү? Шайтанга жардам бергенден кийин демек Аллах Таала Рахманды ачуулантуу болуп калат. Аллах Таала наразы болот. Алланын душманы. Аллах Таалага тоң моюнду кылып жүрө турган махлук, белип туруп каршы чыккан махлук. Ага эми тамак берип атсаңыз, ага үй-жай берип кел, бул жака кир деп атсаңыз, Аллах Тааланы наразы кылып атат, ачуусуну келтирип атат деген сөз да. Мындайча айтканда ал адам үй бүлөнүн чыккынчысы да. Үйдөгүлөргө чыккынчылык кылып атат. Эгерде мисалы үй бүлөнүн мүчөсү 5 адам болсо, бирөөсү эгерде бисмиллахны айтпай кирип кетип, төртөө тең бисмиллахны айтты. Бирөө бисмиллахны айтпай тамактанды, төртөө тең бисмиллахны айтып тамактанып атат. Бирок шайтан үйдөн чыкпайт да. Шайтан кирип кетет. Барбыр шайтан үйгө кирип алат. Баспаса жана башка азыгыны, башка өзүнүн мээнеттерине кыла берет. Ошондон бисмилла айтпай кирип алган, мындайча айтканда үйгө бир чыккынчылык кылгандай болуп атат да. Фериштелерди кетирип, берекени кетирип, берекесиздикти үйгө киргизип калган адам. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам башка хадисте айтат: "Идастажнаха" качанда түн кирип калса, түндүн жарымы болуп калса, "Факуффу сибянакум" анда өз балдарыңарды силер тоскула. Мындайча айтканда түн киргенден кийин балдарыңарды ойнотуп, сыртка кое бербегиле. "Фа инна шаятин танташиру хина идин" себеби ошол учурда шайтандар ачыкка чыгат дейт. Шайтандар жайылат. Шайтандардын чыккан учуру болот экен түн кирген учурда. Түн болгондон кийин шайтан ачыкка чыгат экен. Файда дахаба саату минал иша фахаллухум. Качан дегерде куптан намазынын уже кайсы бир убакыт өтүп калгандан кийин анан аларды бошотсоңор болот дейт. Жана ва аглиq бабак, эшигиңди жапкын. Вадкур исмалла, эшикти жаап Алланын атын атагын дейт. Демек түнү үйгө кирип баратканда бисмиллах деп туруп эшикти жапкын дейт пайгамбарыбыз буйруп атат. Ва атфи мисбахак, вадкур исмалла, жана чырактарды от болуп кала турган, ушу алып келе турган нерселердин бардыгыны өчүргүн, жана анда дагы бисмилла деп туруп кылгын, Алланын атын атагын. Жана суу иче турган идиштердин оозуну жапкын, бисмилла деп туруп. Жана жалпы эле үйдөгү оокаттардын оозуну жапкын, идиш аяктардын бисмилла Алланын атына атап туруп. Эгерде эчтеке таппасаң, жок дегенде бирдекени таяп дагы болсо коюп койгон дейт. Мындайча айтканда идиш турат, оозу жабылбастан ачык, үстүнү жапканга эчтеке таппай калдык, жок дегенде таяк жабы же бирдеке тиреп болсо дагы бирдекени коюп койгон дейт. Демек пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын көрсөтмөсү жатканда бардык нерселерди жабып коюу. Эмне үчүн башка риваятта келет: "Фа инна шайтана ла яфтаху муглакан", себеби шайтан жабылган нерсени ача албайт дейт. Ал нерсеге шериктеш боло албайт. Демек Алла сактасын, сүннөт, жөнөкөй эле сүннөттөр да. Бисмилла деп айтып кирүү, отуруп тамактануу, бисмилла деп тамактануу, бисмилла деп жабып коюу, ушулар болбосо 24 саат бою шайтан менен аралашып жүрө берет экенбиз да. Шайтан үйүбүзгө кирип келди, шайтан тамактанып атат, шайтан идиштерди зара кылып ардеке болуп атат, эртеси күнү ошо менен кайра тамактанып атат. Шайтан менен жашоо аралашып калат экен да. Пайгамбар алейхисалам сүннөтү толук адамдын сактыгы.